Asagem yewwet iɣisi. Ad yili yiwen unagam, la d-yettagem si tala. Ccɣel-is d win kul ass, ama tewwet ama teṣḥa. Deg ṣṣbeḥ yerwa anfel, sin d asagem i d-yettawi, ɣef uɛrur-is s terguḍt, yiwen sya wayeḍ syahin. Meɛni s ugama ulamma, kif kif i la yettawi, liḥal ur ɛdilen ara, wa iǧehd wa d amuḍin. Yiwen kan akken d ajdid, yecbeḥ irqem irkelli, wayeḍ d aqdim lqedma, alarmi t-iwet iɣisi. Deg umezwaru-yagi ihi, aman iɣef yettsudu, si tala armi d taddart, tiqqit ur as-tettruḥu. Deg wayeḍ segmi yettiqi, deg ṣṣbeḥ ur yettɛemmid, simi ara d-yaweḍ taddart, yeǧǧen azgen deg ubrid. Aɣbel-a yerḥan agam, ur yettaf ara yexdem, ad yernu asurd ulac bac ad d-iɛiwed asagem. Ad as-yaɛer ccɣel-is, yuɣal-as d aɛer n lecɣal, si tama ixeṣṣer lweqt-is, si tayeḍ ttɛebga-s tmal. Inaɣ iḍher-ak lḥal, asagem ajdid ad izux, imi yedda d yiman-is, ṣṣifa amzun d afrux. Yerna ccɣel-is ineqqa, d aɛebbwaj ɣef yiman-is, ixeddem-it arma yekfa, diɣ netta iḥemmel-it bab-is. Ma d win i yettu Rebbi, yettarra iman-is deg idis, teqdem ad yerni iɣisi, yerwa-tent twaɣit-is. Ad yeṣber armi d yiwwas, di layas t-id-issenṭeq. Mi tuɣ la yettagem deg-s, ɣer bab-is dɣa yenṭeq. Ini-as d nekk ur nemɛin, yif-iyi uɣerbal aḥraz, i ak-d-rniɣ d lmeḥna, am nekk yuklal aɛekkaz. Ini-as unagam, ayen? Ay awal-agi d-tenniḍ, d acu n tagi i txedmeḍ akken yes-s ad tsetḥiḍ? Ini-as acu ara k-rnuɣ, si ccɣel i ak-giɣ d azgen, ur tt-tufiḍ di ṣṣeḥḥa-k, wala gma deg yidrimen. Deg unagam dɣa iɣiḍ-it, ini-as i usagam, sli, akka ara nuɣal s axxam, ger tamawt i wayenni. Ayenni seg ijeǧǧigen i d-imɣin iri n ubrid, i icebḥen amzun-iten, ad s-tiniḍ d aggur n lɛid. D akken i as-yenna bab-is, s teɣzi n ubrid s axxam. Akken ara imuqel usagem, ageswaḥ ur yettneḥtam. Alarmi la yettwali deg ijeǧǧigen d-ixlafen, ad asen-ternu tafukt, ad n-tedhen la ttirriqen. Dɣa t-id-izreɛ lferḥ, meɛna ur yettdum ara, simi ara d-ires lexber, aman azgen-in yeǧǧa. Deg unagam imir-ines, ad yili tegreḍ tamawt, ijeǧǧigen seg yiwet n tama mačči si snat. Daɣ netta si tama-ik, tayeḍnin ulac maḍi, wali ziɣ amek cebḥen, ger uzeggaɣ d uxuxi. Ini-as usagem d tidet, akkagi i yella lḥal, armi d ass i ten-walaɣ, ɣas la nettruḥ nettuɣal. Ini-as bab-is twalaḍ, segmi ẓriɣ la tettiqiḍ, nniɣ-as rǧu xerṣum, d kra ad t-id-tessaliḍ. Si tama-k dɣa ad zerɛeɣ ayen akka i k-tettwaliḍ, am yal ass d keččini, ha, n teswayeḍ war teẓriḍ.